Pe unang majolo tatarikngoti be poda mula-mula na tagngot tu Kristus tada poton ma naripasi. Unang pula taulahi pauliojahan tagngot tu na pagbahon roha manudalon ulaun hamatean makapoksiai debata. Manang poda tagngot tu padidion dohok na mga peontangan tagngot tu haheon ni akan naung mate dohot uhum sohot. Ima bahe nota morotong di luas debata. Ay nasida akan naung sanga di patio akan naung madai si lehon-lehon pagban wagijang akan naung gabe paktohap di todi pagbadia akan naung madai hata nauli nasian debata go di akahagogon ni hasiangan sogot morotung magbalik nasida tung naso tapay bago do nasida asamu bamuse ay naung mangulahi pasilakon anak ni debata do nasida di diri na cala di paubak ay tano na mangosop udan na saygo tusi gabe di tubuan suan-suanan na hasia diaka na mangulasa iro taguli pasu-pasu sian debata ay natumubuan si hupi do bajoga dang na hasiai buga dosi tagaboni jala mosokonon na namai di ujung na alai hudok hami pesongoni aliaka hahorongan narumenggani doho hirimi hami di hamu ima namak tohap di haluaon aidang nagiduk debata tung halu pahonon nama nani ulaumuna dohot holong ni rohana napina holong ni rohana pinatudukon muna tu kuarna di pakobasion muna di akan nabediai na jol rodi nuaing alai di pangido rohana miro naing patuduhon di ganup hamu ikon ni rohana songoni petasako pakirimoni sahat rodi ujungna unang magabe akan alosok hamu tir hamu ma akasitian bagai-bagai maghite-hite haposiaon dok lapas ni roha airau mangaleon baga-bagana tu si Abraham di dirina do magwari debata alas wadong na ubalga paguwari anak odo hatana pasu-pasu kusitutu doho jala pator poku doho asatung torop jadi di palabas do guarna ido dalana kabedapot sa na pinak bagai-bagai ala ay anggo jolma nombalga sian nasida do di bain paguari anak jala pamomoson do wari papateo nasa paksalisian ia debata wari do dipake lau patuduan tu akasitian bagai-bagai taina naso olu mugai asadapota na poapo na magogo hita honon ni nadua partinadaan naso olu muba ay naso tagbain debata magabus tusido hita makapogusan lau masitio patu pakirimo na di jolotai nasongon sao ditodita doi na hot jalan na togu na manogusi satu bagasan diribe-ribe tusido bongot patu jolota ima Jesus na unggabi situan ni malim saleleng-leleng na mangihuton horong ni si Melkisedek.